Oke, jadi tadi memang Yina so sempat singgung-singgung soal mensosialisasikan atau menyosialisasikan. Kita harus mensosialisasikan mengenai dampak COVID-19. Iya, ya, jadi kan biasa torang dengar begitu. Iya, no. Cuma nanti torang akan bahas di Torang Musti Tau. Oke, oke, oke. Ini kan sekarang zaman orang-orang pada suka ketik-ketik status di sosial media, kan? Iya, iya. Kalau kita sih sering suka merasa terganggu jaga lia-lia orang kalau dia batulis kong ada salah-salah begitu. Salah-salah bahasa atau salah-salah kalimat. Kadang salah-salah susun begitu dang. Atau bahkan depe tulisan rancu, harusnya tulisannya bagaimana, ya tulis bagaimana. Nah, itu dia. Oke, jadi sama deng tadi kok. Semua, apa, menyosialisasikan atau mensosialisasikan. Iya, ternyata banyak dari torang yang nda sadar ya. Torang sering sekali pakai bahasa yang tidak baku. Tidak baku. Tidak sesuai dengan Kamus Besar Bahasa Indonesia. Bukan bahasa Inggris ya. Iya, jadi yang pertama ini torang, bagaimana ya kalau bilang? Torang akan bahas soal resiko. Semua depe yang betul bagaimana, so? Resiko atau, ya, jadi torang flashback ulang kok ini dari yang episode lalu dengan ini. Ya. Resiko atau risiko? Iya, ini juga sering orang tacolo sih. Betul. Torang kan biasanya yang familiar yang atas kayaknya. Ah, yang biasa torang, ya, torang tahu atau misalnya siap terima resiko. Yes. Ya, ternyata pemirsa, kalau torang cari di kamus bahasa Indonesia, torang ndak akan menemukan kata resiko. Yang karena itu tidak baku. Risiko. Iya. Ya, jadi artinya, ya, depe arti ini ada akibat yang kurang menyenangkan atau dalam kurung merugikan, membahayakan dari suatu perbuatan atau tindakan. Iya, depe contoh kalimat itu ya, apapun risikonya, saya akan menerimanya. Yakin. Tergantung depe resiko apa dulu. Hidup dan mati. Oh, bukan main dong. Iya. Oke, selanjutnya yang sering juga torang salah-salah ya ini. Analisa. Atau analisis. Ya. Yang tidak baku. Yang tidak baku adalah analisa. Ya, dan yang benar ternyata adalah analisis. Analisis. Oke. Jadi sekarang nih boleh lagi torang mau bilang, ah, kalau berdasarkan analisa, harus berdasarkan analisis. Analisis. Wow, depe arti lumayan banyak di sini. Jadi ada apa ini, penyelidikan terhadap sesuatu peristiwa, baru itu penguraian suatu pokok atas berbagai bagian dan penelaahan. Nah, itu dia, ada penelaahan bagian itu sendiri serta hubungan antar bagian untuk memperoleh pengertian yang tepat dan pemahaman arti keseluruhannya. Jadi, iya, pokoknya banyak lah. Banyak lah depe arti. Tapi yang pasti usahakan ke depan jangan lagi pakai analisa, karena itu tidak baku, apalagi untuk menulis apa ya, tesis mungkin ya, di kuliah. Atau misalnya ngoni mau merangkai kata di blog mungkin, ya, Ria, begitu. Kecuali memang pakai bahasa-bahasa gaul-gaul lah, yang gaul. Nggak apa-apa. Zaman modern katu kan. Iya. Cuman torang tetap jangan lupa juga depe bahasa yang baku. Iya, apalagi yang humas-humas, yang tukang ja susun pidato itu, dang. Itu dia, jangan sampai blunder sama yang lalu. Iya. Selanjutnya, ada kata juga yang sering salah tulis berikutnya, yaitu praktek atau praktik. Biasanya ini saya torang bilang lalu di tampa-tampa dokter. Betul. Dokter-dokter umum, pas torang mo pi berobat, so ja tulis praktek Senin sampe Jumat, hari raya, hari Minggu. Tutup. Tutup. Ya, dan jadi ternyata yang tidak baku adalah praktek. Betul. Dan kata yang bakunya adalah praktik. Praktik. Makanya ada praktikum. Oke. Depe arti juga ada lumayan, ada banyak ini, ada depe contoh pelaksanaan secara nyata ya, yang nyata apa yang disebut dalam teori. Contohnya, teorinya mudah, tetapi praktiknya sukar. Iyalah, orang cuma gampang teori, serta coba tes di lapangan. Pasti mo tababaku putar ini depe lidah ini mo bacerita atau apa. Ya, nah ini selanjutnya. Iya. yang sering juga dipakai oleh siapa ya? MC ya mungkin ya. Hadirin. Hadirin sekalian. Sekalian. Dipersilahkan untuk berdiri. Iya. Ternyata silahkan itu yang bakunya, pemirsa, tidak ada kata atau tidak ada huruf H. H. Karena memang di kamusnya kita, Kamus Besar Bahasa Indonesia, ndak ada kata dasar silah pakai H, cuman ada sila, SILA. Iya. Oke. Oke, selanjutnya. Nah, ini. Aktivitas atau aktivitas. Ya, jadi depe perbedaan sih, depe penulisan hampir sama, cuman depe penulisan yang, depe huruf itu berbeda. Yang di aktivitas pakai V, yang di aktivitas pakai, yang satunya pakai F. Dan yang benar adalah aktivitas yang pakai huruf F. V, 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 V. Huruf V. V. Huruf V. Jadi yang depe salah itu aktivitas yang menggunakan huruf F. F. Oke. Jadi pakai V sesuai aktif dari kata dasarnya. Ini kata serapan dari bahasa Inggris ya. Iya. Kalau bahasa Inggris kan dia pakai V, di Indonesia kan juga tetap masih pakai V ternyata. Oh. Kita salah pikir, kita pikir kita ganti jadi F. Tetap dong. Iya, tetap. Jadi kalau kata serapan tetap sesuai dengan cara torang bilang, begitu dia. Oke. Oke, next. Next, antri atau antre. Yang benar adalah Teng. Antre. Antre. Antre, agak rancu sih, lari loket. Antre. Eh, antre dulu, antre dulu. Iya. Mungkin so, apa ya, tapi kan bahasa Indonesia apa yang torang bilang itu yang depe tulisan kan, biasanya begitu. Cuma memang torang so terlalu sering antri. Ya, dengar depe kata-kata. Harap antri. Heeh, jadi ya akhirnya begini, no. Iya, tapi padahal sebenarnya yang baku itu antre ya. Iya. Jadi mulai berikut, ayo diganti kalau yang masih suka salah. Oke, torang belajar sama-sama. Selanjutnya ini ada sekedar atau sekadar. Yang benar adalah sekadar. Iya, yang berasal dari kata dasar kadar ya, pemirsa. Karena torang juga sekali lagi tidak punya kata baku atau kata dasar kedar. Kedar. Kedar nggak ada. Nggak ada. Jedar. Oh, itu lain. Itu lain. Kalau Jedar itu nama artis ya. Nama artis, eh. Kalau kedar itu nggak ada torang. Iya, jadi yang benarnya itu adalah sekadar. Betul. Oke. Dan selanjutnya, ini dia, kita juga baru tahu kalau torang ternyata sering sekali salah karena memang kayaknya aneh. Kalau depe kata bentuk bakunya yang di bawah. Iya. Karena torang biasanya bilang mensosialisasikan. Oke. Ternyata yang baku itu yang di bawah, pemirsa. Menyosialisasikan. Iya, jadi lumayan jadi aneh no kata tuli datang mo baca. Ya, berarti kalau kata S begitu ya, ditambahkan imbuhan me di depan, dia jadi S-nya berubah ternyata. Oh, begitu. Jadi menyosialisasikan. Iya. Kecuali me terus dia ini kata apa, C misalnya. Menyolok. Tapi yang betul mencolok. Mencolok. Iya. Oh. Dia tetap jadi C, tapi kalau dia S, S-nya hilang jadinya. Oh. Itu. Oke, oke, oke. Jadi bukan menyosialisasikan. Iya, jadi ya lumayan lah, maksudnya torang tambah-tambah pengetahuan, tambah-tambah jadi tahu dang. Maksudnya depe kata, kalimat bagaimana dari torang pe cara babicara yang betul, torang mo bilang yang betul, dengan cara mo batulis bagaimana. Betul. Jadi kalau besok-besok torang misalnya baca sosial media, terus torang lia, "Ih, kiapa ada dia ndak salah tulis, kiapa dia tulis begini?" Jangan dulu terlanjur komen bilang ndak salah tulis. Iyo. Cek dulu di KBBI. Ya, iya, depe cara cek dulu di KBBI, ada depe situs ya, KBBI daring, pemirsa, cek dulu. Jangan-jangan ternyata dia yang betul. Dia yang betul, orang yang bategur yang salah. Iyo. Kan malu-maluin to, tu malu sampe di mana. Kita pernah pengalaman, kita baca orang bastatus soal memosisikan. Memosisikan. Aneh toh, memosisikan. Kong so sempat cek di KBBI? Kita taunya memposisikan kan, biasanya kan kita harus memposisikan diri begitu. Kayak kita ditulis memosisikan. Akhirnya kita, karena kita penasaran, kita cek KBBI. Karena kita tahu ini bapak memang punya latar belakang humas begitu. Dan ternyata dia yang betul. Dia yang betul. Iya, karena memang di KBBI nyanda ada memposisikan, cuman ada memosisikan. Oke, jadi ini lebih Bagus ini for humas-humas atau misalnya yang suka mau belajar jadi jurnalis juga. Iya, betul. Jadi so musti belajar depe kata-kata atau bahasa-bahasa yang baku, toh. For teman-teman atau misalnya adik-adik, toh, yang suka mau jadi wartawan, jadi jurnalis. Ngoni musti belajar tu dia. Gampang sekali kok. Nggak apa-apa, nanti belajar sama-sama deng torang ya, di Torang Musti Tau. Betul sekali. Iya, dan pemirsa, nyanda dapa rasa so 30 menit ini torang da batama akang pa pemirsa. Jadi otomatis torang juga harus pamit ya. Pamit. Terima kasih banyak so bauni Kawanua Pagi. Iya, kita Jo. Kita Regina, tetap semangat, tetap ikuti protokol kesehatan. Yes. Mencuci tangan, baru itu menjaga jarak, menggunakan masker. Iya, hindari kerumunan, pemirsa. Betul. Kawanua TV, torang pe TV, selamat pagi, sampai jumpa. Bye.